marhite-hite goarni de bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tadi perbadian na tumapalangi dot tanoon, amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusuna denggan na semangatci, asalam gaddahamu marhite siani mulutung nunga didaihamu basar ni Tuhani, puji hamu madebata hagugutai, olopok kamu madebata nisi Jakob, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matod di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami merhite-hite haheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda haporsian nami merhite-hite pakirimun na mangulu, asa toktong hiot tami, nahehe dohami musesian namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe sian namate, amin. Maredehita. Tatangi umapati ni debata di mingguta sadarion, iman adienet sian 5 Musa bidudup lalu ayat sia sonon ma didok disi. Pahoton ni Jehovah maho gawe bangsona nabadia, sonon naung niurahon nahiat tuho, mulotung diraduti ho akatona ni Jehovah debatam, jala marparangi ho diaka dalanna idosakna, atong rak mangidogogo meta tutu hatta lamang lahu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Maredeta. Oh
Tato poti madosata tu adupan di debata mertangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadiban wagijang pergogon nasa tu dosan perdengan basa doho jala rodi saliling-liling nado asini roham. Sai marpamuati maroham dihajahaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ay jok-jok dohami mardosa maradopoko. Jala jok-jok do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalesyon nami dihatam. Ali Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalesyon nami. Unang alang asini roham, sai urupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songonod dohatani Tuhan Jehovah. Nunga diharsai hoa umarhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoa umarhite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manalesai akka pangalausion ni alani hadiriokku. Jaladang bihu pangetingot akka dosam. Hasangapom madilibatan adigijang. Amin. Maredehita. Tatangihon jala tajama hatani debata nagabe turpo epistel dimingguta sadarion imana dienet sientolu Musa bidu 20 memuka sene sada sa rodi ayat pitu tajaha namar sikat soring dungi rom sehatani Jehovah tu si Musa songonon au sadiri pe manuju bohi kumangalo jol masih songoni jala mania ponibana sian tonga-tongani bangsona ananaong nilehon nai sian poparan na tumolok asa parupon inanganakku nabadiai dot peleak kon guarhu nabadiai au sadiri mama nuju bohi ku mangalo jol masih songoni dot mangalo dengan nasa marga au uhut mania ponibana sian tonga-tongani bangsona rap dot sudena mangihuton parmainonna akkana marmayanin mangihuton ibana tu molok
Di bahini ikon perbadia muna diri muna asagabe akan abadia hamu ai audo Jehova debata munai ido sahatna mertua dona tumangiun hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari deita. Ta tidak kumaha porsiaw tay, songon na hina tidak kun didongata sa porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pergoon na suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, iman na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabi sa tod di porbadia, adorak sa abubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal di bana di hao pinot silang, na tuat tubanor ni tano dung di tanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pergogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi al na mangolu dohot na mate. Au porsia di tod di porbadia, jaladok sada huria nabadia, huria topan ala Kristen akka nabadia, do deha sesan ni dosa, do deha taina mandok, mulak mangolu du sogok daging alak naung mate, do dia ngoluan nasora suda. Amin. Kurs seksi perempuan.
mangulu di bagasan perange nabadia. 2. Sermon Perhalado di hari Selasa 17 April 2026. Sermon Perhalado masuk pukul 17.00 WIB. 3. Sermon Week hari Rabu tanggal 15 April 2026 pukul 10.00 WIB. Week 2 di keluarga Nyonya K. Aritonang Boru Sibarani Manang Oput Stephen, alamat Jalan Lurah 740 Y. Week 4 di keluarga L. Simajuntak Boru Silitonga, alamat Jalan Sihanjuang, Gang Tohir nomor 24, RT 04 RW 02. Week 8 di keluarga Nyonya Saragi Boru Tambunan, alamat Kampung Kihapit Barat RT 2 RW 9. Week 10 di keluarga W. Panjaitan Boru Sitompul, alamat Gedung Sekolah Minggu. Week 12 di keluarga M. Pakpahan Boru Manalu, alamat Klaster Bumi Permai 2 nomor 4 Cilame. Di hari Kamis tanggal 16 April 2026, week 1 di keluarga HR Hutajulu Boru Silalahi, alamat Jalan Jenderal Urip Sumoharjo F335 RT 03 RW 15. Week 3 di keluarga RH Penggabean Boru Panjaitan, alamat Jalan Pojok Utara nomor 22. Week 5 digabung dengan week 10. Week 6 di keluarga ATU Hasibuan Boru Silitonga, alamat Perum Geraha Marga Asih, Jalan Angsana 3 nomor 39 Lagadar. Week 7 di keluarga Nyonya Situa Sormin Boru Gultom, alamat Kompleks Cilame Indah, Jalan Melati Blok D 43 RT 04 RW 20. Week 9 di keluarga Nyonya MMM Nababan Boru Siagian, alamat Komplek Puri Kahuripan Blok G nomor 10 RT 07 RW 02. Week 11 di keluarga F Nababan E Boru Situmayang, alamat Komplek Geraha Puspa Jalan Puspa Kananga Timur 2 Blok 3 Strip 12B Sukajaya Kecamatan Lembang KBB. Nomor 4 pilihan bulanan di bagasan Minggu Tasadarion Minggu 12 April 2026 diganu permingguan patupaut tado pasahat pilihan bulanan di bulan April 2026. Pasahatot tamai dina papungu pilihan paduahon hita tujolo. Tapasaha ma amplop pilihan bulanani di inganan naung pinarade. Alani pasaha ma sian nasa hapor siaunmu. Nomor 5 ruas napida mamukka sian sadarion Minggu 12 April 2026. Ia keluarga Dr. Elisadris Gultom SH MH inang Roida Nopelin Boru Panjaitan dohot sahalak yanakon ni nasida namaringanan di Komplek Nusa Hijau Blok O masuk X10 dang be ruas ni Huria HGBP Cimahi Jalan Lurah siala nunga pida perhuriaon tu gereja Kristen Indonesia manang GKI Cimahi. Nomor 6 Kompen Perhalado Nagok Tiki di hari Senin 10 April 2026 di Patu Pado Kompen Perhalado Nagok Tiki Distrik Sapulualu Jabar Tendie namaringanan di HGPP Bandung. Borhat dosian huriata ima pendeta resort, pendeta fungsional, inang Bibel Pro Nusa Cahaya, Boru Sinaga dohot keluarga. Nomor 7 mutasi pendeta resort. Nunga sahat tu huriata SK mutasi pendeta resort dengan nomor
128 garis miring pendeta garis miring SK garis miring 03 garis miring 2026 atas nama pendeta Samuel Merluga Simatupang MTH Nagabe Padita Resort di HGBP Kota Bumi Distrik 32 Lampung dohot SK nomor 127 garis miring pendeta garis miring SK garis miring 03 garis miring 2026 atas nama pendeta Tubur Peri Siregar MTH menjadi pendeta resort HGBP Cimahi Jalan Lurah. Sebelumnya adalah pendeta resort di HGBP Kota Bumi Distrik 32 Lampung. Do mutu surat SKI patu paun ni huriat tama. Poin A. Hari Minggu tanggal 12 April 2026 perpisahan di pos permingguan KBP. Poin B. Hari Minggu tanggal 10 April 2026 perpisahan di Pospel Cipatat. Poin C. Hari Minggu tanggal 26 April 2026 khotbah terakhir di HGBP Cimahi Jalan Lurah sekaligus mengumpulkan tali kasih sebagai ucapan syukur atas pelayanan beliau di HGBP Cimahi Jalan Lurah. Poin D. Hari Sabtu tanggal 2 Mei 2026 serah terima jabatan di HGBP Jalan Lurah. Poin E. Hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 Paborhaton dohot mangojakkon di HGBP Cimahi Jalan Lurah. Poin F. Hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 serah terima dan pelantikan di HGBP Kota Bumi. Nomor 8. Kegiatan Perguru Malua. Siala naung marujung ma kegiatan di Perguru Malua tahun ajaran 2025 sahatu 2026 patu paun ma nomor sada tanggal 10 April 2026 kegiatan ujian tulisan pukul 10.05 WIB sampai dengan selesai. Nomor 2 tanggal 10 April 2026 ujian lisan bersama orang tua pukul 14.00 WIB sampai selesai. Nomor 3 tanggal 25 April 2026 geladi bersih pukul 10.05 WIB. Nomor 4 tanggal 26 April 2026 naik sidi dalam ibadah siang masuk pukul 10.00 WIB. Nomor sia perayaan Paskah sekolah minggu di hari Minggu Sadarion 12 April 2026 sekolah minggu patu pahun perayaan Paskah ibadah sekolah minggu masuk pukul 10.00 WIB. Diuduti penampilan anak sekolah minggu dari kelas kecil sampai kelas besar dan tamu undangan serta pembagian ibadah hadiah. Nomor 10 rekening BTN nunga dibuka huriat tabe rekening huria di Bank BTN omma pakeon gabe rekening huria mergati rekening BRI sialani tuak karuas nanai pasahatun pilihan nunga boy DB di transfer melalui rekening BTN nomor 00091 garis miring 01 garis miring 88 garis miring 000463 ke garis miring 7 songonima titing nama ragam di huriata horas marihita saluhuna.
Tapuji Maha Tuhatta, mari tede nomor 827, memuka sada do udukna, las tapasama peliata sada a dohot sadabi. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhan, hata ni debata di hita, hujahama sian surat ni Apostel Petrus na parjulo, tuhuria na marserak di Asia Kecil. Ima bidusada mamukas yana 10 tolu sahatu 10 onom. Songonom madidok tapai hutihut ma. Parange nabadia
Di baheni hohosi hamuma rohamuna, torang ma rohamuna, sadok makirim mahamu di asini roha, na tarbuan tuhamu, di hapataran ni Yesus Kristus, songod danak si Panguluy mahamu, unang mapayhuti-hut tamu be, sakap-sakap ni roha, uju di hauto muna na jolo. Alay mangihuton na badiyai, na majow hamu dohot mahamu gabi badia, di nasa parange muna, ay natarsurat do, badia mahamu ay nabadia do au. Ido sahat na. Ama namin na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo tabige hata badia. Kudus. Dia itu orang kudus. Nabadia do ibana. Ahamana parjolo manang nahumatop tergobar tu pikirata. Na terbayang. Gabe jol manabadia holanidna. Ahamana terbayang tu pikirata. Yakinau gumudangan na mamikiri dia nganangat to buti. Molo bawa do nani anganangat ton nai. Bahwa na berdiri tegap, marjas, mardasi mulubui, dungi mulu mardalan, labat, jala tenang buti, hati perouda dang barikati, itu kan? Molo mekkelekkel dongan na ngater bahak-bahak, anggo pikirat na ba dia? Kalau songoni mekkel na, tarsongoni dorakan? Molo ilok badia, molo di gereja, rotu permingguan, kolar robuti hudul di jolo, lopit tangan, manang itur buti. Dangolo ima merek tu siamu doho tu habirang, ati pengai digoi tirongan nakan, eda, amah angin na, setorus buti. Tarsongoni idora, natapi kiri badia, ido ate, yakin doa wisi, songoni do gudangan. Alania kamang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo songonido pamikiriota, ahama na tubuh tu pikiran, susah ya jadi orang kudus, iman aro. Dia matarbay ni. Molo rawda dang bui bamarikati, ikos setenang mardalan, mekkel pedang bui, baling holas senyum. Susah lah. Molo mayung ulawon. Alanido molorinok bagabe jol manabadia mahamu itur parjulo matu pikiran aku ya mang maul nai. Nah, apakah itu sebenarnya yang disebut kudus? Songonido lapatan di nabadia? Ternyata tidak. Ahadu nabadia mang dohotinang, kata kudus berasal dari bahasa Ibrani yaitu kados. Artinya apa? Berbeda dari yang lain. Istilah ini pertama muncul untuk Allah, kados Yahweh, Allah yang kudus. Bahasa dong istilah on, karena setelah bangsa Israel mulai bersekutu atau marsaor, dohotak kabangsona asing di sekitarnya, mulailah muncul ada banyak nama-nama ilah. Ada ilah Syria, ada ilah Babel, ilah Mesir, ilah Bal, ilah Amori, dohot lanak kana asing. Lalu mereka bingung, Allah mana yang akan disembah? Dia dosi hutonon. Adong may istilah odo, Yahweh kadus, manang kadus Yahweh. Allah kita ini berbeda. Dalam hal apa berbeda? Dalam hal kebaikan dan kekuasaan. Dang dos debatat taod dohot akka debatan asingi. Ilah Mesir, ilah Syria dan ilah-ilah yang lain itu semua ilah yang biasa-biasa saja. Alai kadus Yahweon, ilah yang luar biasa, yang berbeda dari situ semua, yang kebaikannya sungguh luar biasa dan kuasanya juga. Ido. Jadi mulai nok nadeba kudus itu ya kan sekret, harus sekret tahe sakral, suci.
Songoni manaking go baratai. Itu salah kaprah. Ternyata kudus itu adalah berbeda dari yang lain. Di bahasa Yunani dipakai dohata hagios. Artinya sama, berbeda, dipisahkan. Jadi gabe huingot molo na jolo na tua-tua molo parpudi among namulak siap parkarejuan ido inong na do papulik ikan ni bapa. Ternyata ikan yang dipisahkan itu sudah kudus. Ngebediai HP. Ala di papulik. Beda dari yang lain. Satu noai pe godang dope. Alat-alat yang kita gunakan dalam rumah tangga. Godang doa sikat gigi. Contohnya di kamar mandi. Alai masing-masing sikat gigi itu kudus bagi pemilik masing-masing. Maulo dia udak sudah kudus, hola sada dona kudus, ala sada dona huba pulik lau pakeokku. Idona kudus. Sarupa dodo sikat gigi nasingi, basarupa. Ala na terbuat sian emas do ibana daun. Dos do. Jala di halak pe na asing na mamakke sikat gigi na asing, baido na kudus di ibana. Na di papulik lau pakeon na. Itulah kudus. Nah, atong moloidok kudus, hidup orang percaya harus kudus. Kalau katanya itu berarti cara hidup kita, pola hidup kita harus berbeda dari orang lain dalam hal kebaikan. Harus berbeda dari orang lain. Itu naidok kudus. Jadi dang pola ikon molo ama iba dak pola naik merjas. Ale suatu ibu kacalo situ ayan no jas na deh. Jangan buka amal. Dang pola naik komerdasi. Alai molo beda do hita sian halak na asing dalam hal kebaikan itu sudah kudus. Alai tamereng mamuse lebih dalam. Na parjolo di dok Apostol Petrus do ditrupukon. Hidup kudus adalah ketika kita bisa menguasai pikiran kita. Menyiapkan pikiran kita. Siapkanlah akal budimu ninanaking. Hohosi hamuma rohamuna pikiramuna. Hohosi. Dipakai kata hohosi di sini di bahasa aslina ikatlah nina. Ikatlah pikiranmu. Ikat sasitong nadak pikiran. Mohon maaf utuh-utuh do. Anggo terjemahan aslina. Utuh-utuh. Ikat utuh-utuh mi tarsongoni ima. Agak kasar deh. Ikat otakmu itu ima terkasarna. Alai dibahalus mai ikat pikiranmu hohosi rohamuna. Dan kata hohosi di sini melalui bahasa Yunani sama seperti ketika seorang laki-laki dewasa mau bekerja, dia harus mengikat jubahnya. Nah jolo kah bawa di Timur Tengah, kemanapun mereka pergi harus pakai jubah, songon nahu pakeon. Jadi asa boy mula-ulaun ikon ikaton naro dang boy songononon ay sukot don not tuson. Buti sukot. Diikat mau buti. Ini diikat. Ope diikat. Setiap bina itu rope di paangkat buti diikat magomos tu pinggang naik. Asa buah dia bebas bekerja. Dia bebas melakukan pekerjaannya. Sadok unang adong nagabe batu sandungan. Harus diikat. Harus rapi. Itu nang dohonna. Unang gabe penghalang. Jadi ketika Rasul Petrus mengatakan ikatlah pikiranmu hohosi roham, kita ikat ini pikiran kita ini supaya yang terikat di situ hanya yang baik-baik saja, yang positif-positif saja. Unang adong na negatif. Itulah kekudusan na parjulu. Jadi pikiran itu kekudusan na parjulu ima orang kudus ketika pikirannya bersih. Dangalani penampilan. Meriba-riba pesa tabis paheanna ala yang gosai tigor dorohana. Dia kudus. Jaladang boy hita sembarangan. Ala di tengah-tengah ni ngulut tahun ada begitu banyak pikiran-pikiran negatif, pikiran yang jahat. Jaladang boy salah honot tai. Heado edok Martin Luther, kita tidak bisa melarang burung terbang dari atas kepala kita. Tetapi kita bisa mencegah
supaya burung itu tidak bersarang di atas kepala. Lapatan naaha dang boy oraut ta tahida akka pikiran na jahat. Ay wala tabereng hempono na nugu isi akka pikiran na jahat. Suboy oraani. Wasa liwa ton. Suboy ni naon. May ikul liwa doy bana. Liwa may si berita akka berita na hurang dinggan ningom ma. Suboy oraani. Bawasa tabuk ke hemponi kan. Bahasa hitam marsaur tu kadongan. Habi-gabi tabigi suara na kurang tabu. Tidak bisa kita salahkan. Tetapi yang bisa kita lakukan adalah mencegah supaya burung itu bersarang di atas kepala. Mencegah supaya pikiran negatif itu tidak sampai tinggal dalam hati kita, dalam pikiran kita. Itu si ikaton, ikat. Palau sudiaka na buruk-buruk siani. Itulah kudus. Alandido kamang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Asaboy taikat surei, maka di sini juga dibutuhkan kewaspadaan. Waspadalah ninna naking disi. Torang marohamuna ninna. Waspada. Kata waspada berasal dari kata, ada beberapa kata. Yang pertama Gregorio. Gregorio artinya berjaga-jaga. Seperti orang yang terbangun dan tidak tidur, menjaga. Bukan maju contoh hera menjaga namar sahid, mudum manuk inna, selalu terjaga. Itu artinya waspada. Adong lotong blepo inna di bahasa Yunani. Artinya apa? Fokus kepada sekeliling, perhatikan sekitar. Unang lalap. Tapi perhatikan apa yang perlu diperhatikan. Ya semua. Apa yang bisa menjadi peluang, perhatikan. Apa yang bisa menjadi kendala, juga perhatikan. Mulodong peluang, pakai, tangkap, pakai. Ale mulodong do kendala, singkirkan, jauhkan. Itu waspada. Adong dotong di hatana asing pulaso inna. Pulaso, waspada itu pulaso artinya hati-hati. Jangan ada ukuran ni habadiaun ni ngodu na porsea. Dinong na king takas dia 15 dohot mahamu gabe badia dinasa. Adong hata disi dinasa parangemuna. Mulai bahasa Indonesia dok, kuduslah kamu dalam seluruh kehidupanmu. Jadi ternyata kita harus hidup kudus dalam seluruhnya. Dalam seluruhnya. Sahalak Napistar Derek Prince pernah berkata, tidak ada kekudusan yang sebagian. Tidak ada ketaatan yang sebagian. Yang ada haruslah ketaatan penuh, ketaatan total, juga kekudusan total, kekudusan penuh. Dang bui deba-deba. Lapatan na hainang dohot amang. Parangin abadia, hidup kudus diminta untuk ada dalam hidup kita dalam seluruh kehidupan. Baik dalam pikiran, dan baik dalam perkataan atau perbuatan. Makatai pe kubadia marpangalaho pe jala marpikir pe ikut di bagasan habadiau. Dang boy holapak katayoni badia. Tidak bisa. Ada orang begitu. Anggo makatai soina mahalusna. Soina ma sopanna. Hora sinang. Enak kan? Shalom, indah putih. Selamat pagi. Aliang gue rohana, kapanlah aku bisa membalasmu? Enak kan? Adi kemana saya diharap nggak dulu lah. Adi kau mau membalas aku namang, dah jahat mau tahu enak kan? Aliang gue makatai soi nama. Martangiak pesongoni. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga. Alirang nama bel lawak-lawak kau dah. Memang narong dosongoni. Ala yang gorohana, bah, soi nama. Kok kuah aduh. Adi gemerai. Itu narong di bagasar rohana. Ada juga sebaliknya. Berbuat dia memang baik. Molo mangalop paibana di lopa mang nasi panganona hama itu ngani bagasnya. Taruh hojotuna berumin. Nah, burjuri kan? Taruh hojotuna tulangmu. Tu padi tarang dobe. Taruh hone. Nah.
Tu Bible Pro taruhon. Tu badita fungsional taruhon. Itaruhon itu sudin yan. Sabas matong mangan. Alay di parsauran na siganu pari, holan na manong kaki. Holan na marhatan na kotor. Tak peduli. Ay to mak, so pagkatayo ni narikot pangalahoy do innamuse. Ganup toki keluar do hatana kurang dinggan siap pamangan na sa tabi. Tidak cukup. Dengan jelas Rasul Petrus mengatakan kekudusan itu harus dalam semua segi atau aspek kehidupan kita. Baik dalam segi waktu, manak sali hari pe, dakola ditiki manugut ikut badia, dung borngin dang binoto be haulauna. Dakola di inganan-inganan tertentu, tetapi di semua tempat, namanya semua aspek, di semua tempat dan keadaan. Dakola ditiki di gereja, dung dijabuan non gabedang kudus, tangbui, manang di dia pe ikut kudus. Alana terutama itu nak king abang dohotinang harus berbeda dari orang lain. Malu suku kamu noaeng. Apakah kita di sini semua yang berkumpul adalah orang-orang kudus? Lalu siapa mujud dong? Apakah kita semua yang berkumpul di sini adalah orang-orang kudus? Ragu dope aku. Ya jelas kita orang-orang kudus. Karena apa? Kita sudah berbeda dari orang lain. Na lumubi na sosa agama dohot kita. Nggak berbeda kita. Alay boy do di waktu yang sama, beberapa dari antara kita tidak menjadi orang kudus saat ini di tempat ini. Karena apa? Dia tidak berbeda dari orang lain. Saya tong dope songoni ibana. Lapatanna saya terus dope mamikiri ngama begi jamita, alay mamikiri na jahat turungan na dope sa innauti. Terus maranganang mamikiri. Apalagi naking law masuk tu gereja, sanga diberi mana postingan ni dongan na nama bekaci rohana kan? Saya hatok mamula gereja, aset terhubalasan non na rohana kan? Ngai pikirin wae nggak dipikiri harus no balasan ni. Jadi kalau mula sa gereja non terhempon ni naman no buat ni mabalas. Na ulo isyak kamang dohotinang toho do ngagabi akahalak na badia hita. Alay ibu do di bagasa tikyope dang badia hita, dang asing hita sian halak na asing, dang udenggan nguluta, dang uburju hita itu belum kudus. Karena itu hidup orang percaya harus lebih berbeda dari orang lain. Atau songon dia masa boy masai di do naking marhite guarni minggu tai kuasi modo geniti songon poso-poso na baru tubuh mahamu na uasan disusu na tama. Jadilah seperti anak bayi yang selalu haus akan air susu yang murni. Ikosongon itu halak na porsea seperti bayi yang bergantung sepenuhnya kepada orang tuanya. Hal na wajar do jalangas sada ketentuan Allah yang luar biasa do ketika seorang anak bayi tidak bisa berjalan sendiri, tidak bisa makan sendiri, ikon na disulangi do kan, ikon na dilead do, ikon na ditugu-tugu do buti asabui mardalan. Dang boy de makkatai ibana holat tangis na do boy di patubigihon molo maleda danak tangis ma. Dakke anak toras manonggahi geleng na ay wasa tangis sowin na. Tu anak bayi majo. Ipukuli buti pastabi buti kolan natangis kolan natangis. Habe na mauwas do. Harui gabigang gudo rohani na toras molo so tangis danak na. Contoh na nga 10 jam dang mangad dang minum dobe. Habe nak tangis danak ki ay nawado no aeng. Namarsahi do ay mangulu do peon ay gucang-gucang mabuti mangulu do pe basa nak tangisan nak kingin na kan. Alay masalahna gunang dohita maila songo dadanaki. Kita merasa kenyang, kita merasa tidak perlu menangis kepada Tuhan, kita merasa tidak perlu berseru kepada Tuhan. Ay ngadiwa sa iba sandajulu sa hatu sonari nga terus marminggu ay pola be martangiang pola be songo danak ikos say mangidu-idu. Kita malu terkadang memohon kepada Tuhan.
Alain wang takas do ipaingot hita marhite guar ni mingguon kuasimo dogeniti. Kita seperti seorang anak yang baru lahir. Aladung hamateon ni Kristus dungi haheheon na, itu ibarat kita dilahirkan kembali. Jadi marsigatung mahita tutuhani. Dan yang terutama kita diminta hidup kudus karena Allah kita itu kudus. Badia mahamu aina badia do au ninna aina badia do debata. Identitas kita adalah anak-anak Allah. Songo danak mahamunin nanak king dia 14. Songo danak si pangului mahamu. Artinya itu mau menjelaskan, menekankan identitas kita orang percaya adalah anak Allah. Maka sebagai anak Allah kita harus menggambarkan, kamu senyum, aku peluk. Sarupa timbal balik nah. Lapatan na molo jahat to au jahat. Hati-hati hidup na masa. Ali mulu burjuho bahaulokku au peu burju. Molo diganggu hamu hami merminggu, hami pekul lebih mengganggu hamu. Tarsoni. Lalu datang Yesus, diubah semua itu. Idok. Kusederhanahom malangsung. Kalau kamu marah, saya tertawa. Jika muruk kamu, mekelau. Dan gabe emosi. Kalau kamu emosi, saya peluk. Kan ngagabe maralo do kan? Ngai emosi ibana, masa diancam-ancap pita, masa marhatan akotor, la tahawul muse. Itu yang luar biasa. Ketika kita diganggu beribadah, malah kita bantu mereka supaya bangunan mereka bisa menjadi berdiri. Odo na maul masa. Apalagi di daerah Jawa Barat urate. Kita diganggu beribadah, banyak yang membalas. Alai sasitong na melalui ganggu ibadah kita batau rubi malah taleo subangan nah membangun hamuna, membangun tempat peribadahan muna. Itulah yang berbeda. Jairak kola songon na tagobarhon na king badia rotu gereja itor mangalopi tangan dangolo mekel dangolo senyum kan dangolo merikati nak pengaro ronggur par ngaring ronggur saya turu sisi di gambar tak boleh kosongoni. Tetapi lebih banyak melakukan kebaikan itu adalah kudus. Di pergugui Tuhan ini mahita ai badiado tuhatai hitape ikon badia. Amin martang yang mahita. Jehovah manami na marhabangsa di Banua Gijang mau liate madiho. Dang masohot asini roham doho dinggan ni basam mangaramuti ngulu nami sahat tutikyon. Lumobi ma di minggu parjolo dung haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus gabe akka poso-poso na baru tubuh do hami naikon uasan di susun atama jalasongon poso-posoi nasomana dadu sa dope na mangulu di bagasan habadiaon tusido hami di joho asa badia hami Tuhan ai hope badiado ikon ihotan nami ma roh hadot pikiran nami hohosan nami asa kanauli na dinggan tarihot disi unang ma akan arwa songoninang sude parange pangalaho pagkatayon ng pabayan ape asa marsitutu hami patupahon na dinggan jalan nauli gabe lasni roh hatu akan naumaliak kami ido ngolu na badia jala di sude inganat do di pangidoho hami kon badia di sude partikian di sude situasi dohot kondisi unang ma holan di sada-sada partikian manang inganan alai hibul ma sude paranguluan nami di bagasan habadiaon atong Jehovah Tuhan nami ajari mahami marhiti to dim to di parbadia asa betul-betul mahami gabe akaya nakommu na mangulu di bagasan habadiaon asiro ham Tuhan paso-paso mahatami tu bagasan roh hadot pikiran nami asa marlubba-lubba hami
Patupaho kekanauli na dinggan di tonga-tonga ni paranguluan nami. Pasu-pasu manang sude ruas ni Huriam di Jalan Lurah Cimahyon. Asa margugo na sida mangulu ho Bartolomeo ni Roham. Lehon las ni Roha. Haguguon dohot hai pason. Di sude ruas ni Huriam mangula ak kaulon na sida. Asa marparbuyak kanani ulana gabelas ni Roha di ngulu si ganupari. Pasu-pasu sa luhut ak kayanakon. Akan namarsikola lehon bisuk habistaran. Akan naposo na dapotan parkarejuan leho benget ni Roha. Akan na mga luluy parkarejuan patuduhon na ho Bartolomeo ni Roham. Lumubi akaruas ni Huriam nasubuhi rap dohot hamin waeng rap marpungu dito nga dibagas muna badiaon. Na dibagasan parsahiton. Manang di dia petuhan. Napeak di rumah sakit. Napeak di tongan ibagas na. Manang na di pardalanan. Laho mangibati ak kahahipason. Asi maroham pargugoy sa luhod na. Lehon pakirimon na mangulo. Dohot semangat. Asa makirim na sida. Di hahipason si pasatom muto na sida. Pargugoy jala paso-paso ak kaubat na pinakkin ak karwas ni Huriam. Ak kasipangano do sinumon ng pangubati pe. Asa malum dihilala bolong ak kasahit siap pamatang na. Marsanga maho Tuhan jalo matang yang nabi di bagasan Kristus Yesus mauliate mariho. Amin. Tapasahat mapilihatan na paduahon dohot peliap bulanan mare dehitasian buku ede nomor 637 ayat sada dohot udutna. Sai horas dalam artu
kangyak koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroron ni saluhut silehon-lehon na dinggat dohon na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewab na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaw para siya kami pelianon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaomu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tukihot tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Iya.